lumières inquiètes. Tous les escaladeurs de ciel et de nuée, tous les porteurs de croix, tous les voleurs de feu, qui vont vers la lumière à travers les huées, cherchent dans un regard l'infini du ciel bleu. Quel que soit leur calvaire, il leur faut une femme, parfum de Madeleine, tombé sur leurs pieds. L'ange de Véronique, approché comme une âme, pour garder dans vos plis leurs masques copiés. Combien s'en vont tout seuls dans de froids paysages, grandis par la chimère ou courbés par l'affront. L'ange de Véronique étanché leur visage. S'ils vont s'y imprimer, c'est la couronne au front. Bonheur, rencontrer une autre âme touchante qui dans votre abandon vous donne un peu d'amour, et tous deux enlacés dans la nuit approchante, causer d'éternité devant la mort du jour. Ivresse de goûter la sourdine de l'heure, ivresse d'être deux qu'on veut diviniser, et mêlant tout un soir, malgré le vent qui pleure, tes lèvres qui déjà ne sont plus qu'un baiser. Et dans ce clair-obscur, les douloureux poètes interprètent leur âme et commentent leurs vœux. Et ce sont des miroirs où se mirent leurs têtes, pour voir confusément se mêler leurs cheveux. Comme une brûlure, ils ont peur de la lampe, où leur songe de neige aurait bientôt fondu. Et l'insecte blessé de la parole rampe, et l'on ne dit plus rien, sans savoir qu'on s'y tue. Parfois, en plein amour, on a rompu le charme. On se blesse, on s'afflige involontairement, ainsi que des enfants jouant avec une arme, et l'on se fait beaucoup de mal tout en s'aimant. On souffre quelques jours, puis, vaincu par l'absence, on cherche à se revoir dans un faubourg lointain, et on sent dans sa voix comme une réticence, et l'on sent dans son cœur quelque chose d'éteint. On va par la grande route où des brouillards opaques amassent des mystères à l'horizon qui fuit, tandis qu'au loin de grands oiseaux élégiaques sur leurs ailes de deuil apportent de la nuit. Et tous deux, tristement, sentant que quelque chose de doux est mort, bien mort en eux, que c'est leur pauvre amour, leur enfant frêle et rose, et qu'il est mort du mal des enfants trop heureux. Qu'ils s'en vont maintenant le mettre dans sa tombe, comme dans de l'ouate un cadavre d'oiseau. Car depuis le matin, beaucoup de neige tombe, et ce fosse aura l'air d'un calme et blanc berceau. On s'attendrit. La femme a de vagues reproches, en disant à mi-voix comme on s'aimait jadis. Et douloureusement, de très lointaines cloches dispersent dans le soir quelques de profondis. Mangeant des larmes et du vent, on va toujours par la grande rue. On s'aime encore, on pleure, on doute. Si l'amour était vivant, comme la neige est abondante, elle est silencieuse. On peut lui confier tout ce qu'on veut. C'est une sœur confidente qui n'a jamais rien répété, gardant comme une blanche idole le secret du vain bruit frivole que deux lèvres ont chuchoté. On avance encore. Il fait morne. Les maisons dans le vent du nord ont l'air d'avoir chacune un mort.
garde-barrière, au loin, corne. Et le convoi noir en passant, avec ses vitres allumées, arbore au milieu des fumées, comme des linges pleins de sang. Par la plaine mourante et nue, il s'éloigne d'un air fatal, et son hurlement de métal, dans l'ombre immense, s'atténue. Ses fanaux rouges dans le soir pâlissent bientôt et trépassent. C'est ainsi que nos amours passent. Convoi de feu sur un fond noir.